La sangre goteaba de mi sien. Un hilo caliente y pegajoso que se deslizaba por mi mejilla como una lágrima traicionera. Gabriel me tenía arrinconado contra la pared húmeda de la cueva. Su cuerpo alfa presionando el mío con una fuerza que era mitad rabia. Mitad algo que ninguno de los dos se atrevía a nombrar. Maldito seas. Mario. ¿Por qué siempre terminas arrastrándome a esto? Tú me has seducido. Joder. Con esa mirada de cordero degollado que ni siquiera sabes que tienes. Sus palabras me golpearon más fuerte que el puñetazo que me había lanzado minutos antes. Cuando la tormenta nos había obligado a refugiarnos en esta gruta olvidada en las afueras de Valladolid. El viento aullaba afuera como un lobo herido. Pero dentro. El verdadero huracán éramos nosotros dos, Mario el Omega escondido. Y Gabriel el Alfa de los ríos. Mi enemigo por herencia. Por sangre y por un secreto que me carcomía las entrañas desde que éramos niños. Todo había empezado esa mañana en la Plaza Mayor. Bajo el sol implacable de Castilla que quema la piel y las almas. Valladolid. Con sus calles empedradas y sus iglesias góticas que parecen juzgar a los pecadores. Era el escenario perfecto para nuestra farsa. Las familias de los Ríos y los Vega, mi familia, llevaban generaciones odiándose por una disputa de tierras que nadie recordaba ya del todo. Solo el rencor que se transmitía como una maldición. Gabriel. Con su mandíbula cuadrada y esos ojos verdes que cortaban como cuchillos. Era el heredero indiscutible de los Ríos, alto. Imponente. Con el aroma alfa que hacía que las rodillas de cualquiera flaquearan. Yo. En cambio. Era el hijo menor de los Vega. Flaco y callado. El que se escabullía de las reuniones familiares para leer poesía prohibida en los rincones oscuros de la biblioteca municipal. Pero nadie sabía mi secreto. Ni siquiera mi propia madre. Que me vestía con camisas planchadas y me obligaba a cortarme el pelo corto para parecer un hombre de verdad. Ser Omega en una familia como la nuestra era peor que una sentencia de muerte. Eras débil. Eras una vergüenza. Eras el cebo perfecto para que el enemigo te devorara. Así que lo ocultaba. Pastillas amargas cada mañana. Excusas para no asistir a las ferias donde los alfas buscaban parejas. Y una soledad que me ahogaba como el Duero en invierno. Esa mañana. El destino, o el diablo. Quién sabe, nos había cruzado en la procesión de la Virgen del Rosario. Él iba al frente de su procesión. Con la capa bordada de los ríos ondeando como una bandera de guerra. Yo. Rezagado con los míos. Tropecé con una piedra suelta y caí a sus pies. Literalmente. Mi mano rozó su bota. Y en ese instante. El mundo se detuvo. Su olor, madera quemada. Tierra mojada. Puro alfa en celo contenido, me golpeó como un rayo. Levanté la vista. Y allí estaba él. Mirándome no con odio. Sino con algo salvaje. Algo que me hizo temblar de pies a cabeza. Levántate. Vega. Murmuró. Extendiendo una mano que rechacé por orgullo. Pero sus ojos. Dios. Sus ojos me desnudaron en público. La multitud murmuraba. Las campanas de la catedral repicaban como un escándalo. Y yo me puse en pie con el corazón latiendo como un tambor flamenco. Esa noche. No pude dormir. Soñé con él. Con sus manos ásperas arrastrándose por mi piel. Con su boca reclamando lo que mi cuerpo Omega gritaba en silencio. Era una traición.
Un pecado contra todo lo que me habían enseñado. Los Vega no se mezclaban con los ríos. Punto. Días después. La tormenta estalló. No la del cielo, sino la nuestra. Mi primo Javier, ebrio de vino tinto y venganza, había quemado un cobertizo en las tierras de los ríos. Gabriel, furioso, juró represalia. Y yo, idiota que soy, me colé en su finca esa noche para rogarle piedad, para evitar que la sangre corriera como en las viejas leyendas castellanas. Lo encontré solo en el establo, desatando a su caballo negro, el sudor pegándole la camisa al pecho. Gabriel, por favor. No es lo que piensas. Javier está loco. Pero yo no quiero esto. Él se giró. Y su risa fue un trueno. ¿Tú? ¿El niñito de los Vega viene a suplicar? ¿Qué eres? ¿Su puta mensajera? Sus palabras me quemaron. Pero no me fui. En cambio, di un paso adelante. Y otro. Hasta que estuve tan cerca que podía sentir el calor de su piel. No soy una puta. Susurré. Mi voz rompiéndose como cristal. Solo quiero paz. Pero mis ojos lo traicionaron. Bajando a sus labios. A la vena que latía en su cuello. Él lo notó. Siempre lo notaba todo. De repente. El cielo se abrió. Y la lluvia nos caló hasta los huesos. Corrimos. Sin rumbo. Hacia las colinas que rodean Valladolid. Donde las cuevas antiguas susurran secretos a los vientos. Nos metimos en la primera que encontramos. Resbalando en el barro. Jadeando como animales heridos. Y allí. En la oscuridad. Todo se desató. Él me empujó contra la pared. No con gentileza, sino con la crudeza de un alfa acorralado. Dime la verdad. Mario. ¿Por qué me miras así? ¿Es un truco? ¿Quieres destruirme desde dentro? ¿Como vuestros antepasados? Yo negué con la cabeza. Pero mi cuerpo me delataba. El calor omega subía por mi espina. ¿Traicionero? Haciendo que mi aroma se filtrara a pesar de las pastillas. Dulce. Como jazmín en flor. Irresistible para él. Sus fosas nasales se dilataron. Y por un segundo. Vi el conflicto en su rostro, odio y deseo. Dos lobos peleando en su pecho. No es un truco. Balbuceé. Mientras sus manos me sujetaban las muñecas. Es real. Siempre lo ha sido. Entonces, sin aviso, su boca se estrelló contra la mía. Fue un beso brutal. Dientes y lenguas chocando como espadas en una corrida. Me saboreó como si quisiera devorarme. Y yo me dejé. Arqueándome contra él. Olvidando el mundo fuera. Sus manos bajaron a mi cintura. Tirando de mi camisa empapada. Y gemí su nombre en la oscuridad. Gabriel. Por Dios. Gabriel. Él gruñó. Un sonido gutural que vibró en mi pecho. Y me levantó como si no pesara nada. Presionándome más fuerte contra la roca. Pero el momento se rompió como un jarrón de Talavera. Un trueno retumbó.
Y la entrada de la cueva se derrumbó parcialmente, sellándonos dentro con una luz de tierra y piedras. Caímos. Él encima de mí. Y en la confusión, mi cabeza golpeó una saliente afilada. La sangre brotó, caliente y acusadora. Él se apartó de golpe, horrorizado. Y cuando la polvareda se asentó, me miró como si yo fuera el demonio en persona. «Mira lo que has hecho. Nos has metido en esto», gritó, limpiándose las manos en los pantalones como si mi toque lo ensuciara. Yo me toqué la sien. Mareado. El mundo girando en espirales. ¿Yo? ¿En serio? ¿Gabriel? Tú me besaste. Tú perdiste el control. Él se pasó las manos por el pelo, paseando como un león enjaulado en el espacio reducido de la cueva. No. Tú me provocaste. Con ese olor tuyo. Con esa debilidad que desprendes. Eres un omega. ¿Verdad? Lo huelo ahora. Joder. Un omega vega. Viniendo a seducir al enemigo para jodernos a todos. Sus palabras eran veneno. Pero debajo latía el miedo. Miedo a lo que sentía. Miedo a traicionar a su sangre. Me incorporé, ignorando el dolor que me taladraba el cráneo. No te seduje. Te amo. Ella. Desde que éramos críos y me salvaste de ahogarme en el río. ¿Recuerdas? Tú. El alfa perfecto. Y yo. El chiquillo torpe. Pero tú lo has olvidado todo por el odio de tu padre. Él se detuvo. Su rostro pálido bajo la luz mortecina que se filtraba por las grietas. ¿Amor? ¿Esto es amor para ti? Estás sangrando por mi culpa. Y aún así. ¿Me culpas a mí? Se acercó de nuevo. Pero esta vez no con furia, sino con una ternura que me rompió el alma. Limpió mi sangre con el borde de su camisa. Sus dedos temblando. Si salimos de aquí, Mario, te juro que te mataré yo mismo. O me mataré. Esto no puede ser. La noche cayó fuera. Y con ella, el silencio. Nos acurrucamos en un rincón, compartiendo el calor de nuestros cuerpos traidores. Hablamos en susurros. De infancia robada. De sueños aplastados por el peso de las tradiciones castellanas. Él confesó que me vigilaba desde lejos. Que mi risa en las fiestas lo enloquecía. Yo admití las pastillas. El secreto que me asfixiaba. Pero cada palabra era una grieta en la pared que nos separaba. Y el deseo crecía como hiedra en las ruinas. Al amanecer, el agua empezó a filtrarse por las grietas. La cueva se inundaba lentamente. Un recordatorio cruel de que el tiempo nos devoraba. Tenemos que salir, dije. Pero él me miró con ojos que ya no eran de enemigo. Juntos, murmuró. Y por primera vez, creí en milagros. El agua subía como un amante traicionero. Fría y persistente. Lamiendo nuestras botas y recordándonos que la muerte en Valladolid no era dramática como en las óperas, sino sorda. Como un río que se traga a los incautos. Gabriel me ayudó a ponerme en pie. Su brazo alrededor de mi cintura un ancla en el caos. No mires atrás. Mario. Solo.
Confía en mí. Sus palabras eran un bálsamo. Pero el corte en mi cabeza aún sangraba intermitentemente, tiñendo el agua de rojo diluido. No era mucho. Pero en esa penumbra parecía un río de culpas. Avanzamos a tientas por el túnel angosto. El eco de nuestras respiraciones rebotando en las paredes como confesiones no dichas. Recordé las cuevas de Atapuerca. No lejos de allí, donde se habían encontrado huesos de hombres prehistóricos que se amaban en secreto. O al menos eso imaginaba yo en mis noches de insomnio. ¿Seríamos nosotros los siguientes? Huesos entrelazados. Un escándalo para los arqueólogos del futuro. Si morimos aquí. Jadeé. Mientras el agua nos llegaba a las rodillas. Al menos sabrás que no te seduje. Fue el destino. Oh Dios. O lo que sea que rige esta mierda de vidas. Él soltó una risa amarga. Esa que siempre me había erizado la piel en las distancias seguras de las plazas. Destino. En Castilla. El destino es un toro que te corneó si no lo esquivas. ¿Y tú? Mario. Eres el pañuelo rojo que no puedo ignorar. Su mano se apretó en mi cadera. No por apoyo, sino por necesidad. Sentí su calor alfa filtrándose a través de la ropa mojada, despertando de nuevo ese pulso traidor en mi vientre. Omega. La palabra era una cadena. Pero en ese momento, con él, era libertad. Llegamos a una cámara más amplia, donde el techo se elevaba como una catedral natural. El agua aquí era más profunda, hasta la cintura, y nos detuvimos a recobrar el aliento. La luz del día se colaba débil por una fisura alta, pintando rayas doradas en el agua turbia. Gabriel me volteó hacia él. Sus ojos verdes ahora suaves como el trigo en otoño. Cuéntame todo. Desde el principio. ¿Por qué un vega como tú se rebaja a amar a un río? Me apoyé en su pecho. ¿Exhausto? El dolor en la cabeza, un zumbido constante. No es rebajarme. Es sobrevivir. Mi padre me vendió en secreto a un alfa de Burgos cuando cumplí 18. Un matrimonio arreglado para saldar deudas. Pero yo huí esa noche. Y desde entonces, vivo en las sombras. Tú eras mi luz, Gabriel. Aunque me quemaras. Lágrimas se mezclaron con el agua en mis mejillas. ¿Y tú? ¿Por qué me odias tanto? ¿O es que me odias porque no puedes odiarme? Él tragó saliva. Su nuez de Adán moviéndose como un pecador en confesionario. Mi padre me contó mentiras. Dijo que tu familia había matado a mi madre en un accidente de tierras. Que la habían empujado al Duero durante una riña. La odiaba por eso. A ti. A todos. Pero la semana pasada encontré cartas. Cartas de ella. Hablando de un amor prohibido con tu tío. Éramos primos lejanos. Mario. Enemigos por un malentendido. Por un secreto que nos unía en vez de separarnos. El mundo se inclinó. ¿Primos? El incesto en las venas castellanas era un tabú más viejo que la Reconquista. Un veneno que nos condenaría al ostracismo eterno. No puede ser. Murmuré. Pero su rostro lo confirmaba, dolor crudo. El mismo que me devoraba a mí. Entonces,
¿Por qué me besaste? ¿Por qué ahora? Porque el odio era una máscara. Bajo ella. Siempre has estado tú. En sueños. En rabias inexplicables. Pero si salimos. ¿Qué? ¿Nos quemamos en la hoguera pública como herejes? Su voz se quebró. Y por primera vez. Vi al alfa vulnerable. Al hombre detrás del mito. El agua subió más. Obligándonos a movernos. Exploramos la cámara. Buscando una salida. Pero solo encontramos más oscuridad. En un nicho. Hallamos restos de una fogata antigua, leña seca. Milagrosamente intacta, y Gabriel la encendió con un mechero de su bolsillo. Las llamas danzaron. Iluminando nuestros rostros demacrados. Nos sentamos cerca. Secándonos como podíamos. Y el fuego avivó algo más que el calor. Sus dedos trazaron la herida en mi sien. Ahora un corte irregular que palpitaba. Perdóname. Susurró. Por el golpe. Por las palabras. Eres lo único puro en esta podredumbre. Lo besé entonces. Suave. Exploratorio. Saboreando la sal de nuestras lágrimas. Él respondió con hambre contenida. Sus manos en mi espalda. Atrayéndome más cerca. Nos despojamos de las camisas empapadas. Piel contra piel. El fuego lamiendo nuestras sombras en la pared. Su boca bajó a mi cuello. Mordisqueando sin romper la piel. Marcándome como suyo en silencio. Gemí. Arqueándome. Mi cuerpo omega respondiendo con una oleada de feromonas que lo hizo gruñir. Eres mío. Mario. Al diablo con las familias. Hicimos el amor allí. En la cueva que olía a tierra y deseo prohibido. Fue tierno y feroz. Un ritual de redención. Sus embestidas eran promesas. Mis uñas en su espalda juramentos. Alcanzamos el clímax juntos. Un estallido que ahogó el rugido del agua. Después. Yacimos entrelazados. Su cabeza en mi pecho. Escuchando mi corazón como un mapa a la libertad. Pero el idilio duró poco. Horas después. El agua nos alcanzó el pecho. Y el pánico regresó. Tenemos que cavar. Gritó él. Usando una piedra afilada para atacar la fisura en la pared. Yo lo ayudé. Las manos sangrantes. El agotamiento royéndonos. En el frenesí. Revelé mi traición involuntaria. Javier no quemó el cobertizo solo. Yo le di la idea. Para acercarme a ti. Pensé que era la única forma. Él se congeló. La piedra cayendo de su mano con un chapoteo. ¿Tú? ¿Me usaste? La traición en su voz fue un cuchillo. Todo esto es por venganza. Seductor de mierda. Me empujó. Y caí hacia atrás. El agua cerrándose sobre mi cabeza por un instante terrorífico. Emergió tosiendo. Pero sus ojos eran hielo. Sal si puedes. Pero solo. No quiero tu amor envenenado. El corazón se me partió. Hice llover. Pero él cavaba solo ahora. Ignorándome. Horas de silencio roto solo por el goteo y nuestros jadeos. Finalmente. Un rayo de luz verdadera, la pared cedió. Revelando un pasadizo angosto hacia la superficie.
Él salió primero, extendiendo una mano que rechacé. No mereces mi ayuda, espetó. Pero en su voz latía el duda. Emergimos a la luz del atardecer, empapados y rotos, en una colina cubierta de encinas. Valladolid se extendía abajo. Inocente, ajena a nuestro infierno. Pero en vez de libertad, nos esperaba el caos, linternas, voces gritando nuestros nombres. Las familias habían movilizado una búsqueda, alertadas por nuestra ausencia en la procesión. Mi madre me vio primero, corriendo hacia mí con lágrimas. Mario. Dios mío. Pero sus ojos se posaron en Gabriel. Y el odio renació. ¿Tú? ¿Qué le has hecho a mi hijo? Él retrocedió, herido de nuevo. Nada que no mereciera, murmuró. Y se alejó hacia los suyos, que lo recibieron con abrazos y maldiciones contra los Vega. Yo quise gritar la verdad. Pero el secreto de nuestro lazo, primos, amantes, me ahogó. Esa noche, en mi cama, con la herida vendada, lloré por primera vez en años. El amor era una cueva más profunda de lo que imaginaba. Y Gabriel, mi alfa, me había dejado sangrando en ella. Los días siguientes en Valladolid fueron un torbellino de susurros y miradas acusadoras. Como si la ciudad entera oliera la traición en mi piel. Mi familia me interrogó sin piedad, ¿qué hacías con ese salvaje de Ríos? Mi padre, con su bigote gris y ojos de inquisidor, me abofeteó por primera vez en la vida. Has mancillado nuestro nombre. Si no fuera por las deudas, te echaría a la calle. Oculté el mordisco en mi cuello, el que Gabriel había dejado como un mapa estelar, quemándolo con una plancha caliente hasta que la carne siseó. El dolor fue nada comparado con el vacío en mi pecho. Él no vino. No una nota. No una sombra en las callejuelas del casco antiguo. En cambio, oí rumores, Gabriel había sido visto en las tabernas de la Ronda, bebiendo hasta el amanecer, peleando con cualquiera que mencionara mi nombre. El alfa está roto, decían los chismosos en el mercado de la plaza de la universidad. Dicen que el Omega Vega lo embrujó. Omega. La palabra se filtraba como humo. Y supe que mi secreto estaba en las grietas. Una pastilla olvidada. Un aroma traidor en la cueva. Ahora, era el escándalo que Valladolid necesitaba para olvidar el aburrimiento otoñal. Una semana después, el destino, ese toro caprichoso, nos reunió de nuevo en el entierro de mi tío abuelo. El mismo cuya carta había desenterrado nuestro lazo prohibido. El cementerio del Carmen. Con sus cipreses centenarios y lápidas que susurran historias de amores truncados. Era neutral terreno. Las familias se codeaban con hipocresía. Velos negros y rosarios como escudos. Yo estaba al fondo, pálido bajo mi traje oscuro. Cuando lo vi, y Gabriel, impecable en su luto, pero con ojeras que delataban noches en vela. Nuestras miradas chocaron como relámpagos. Él se acercó, fingiendo condolencias. Pero sus dedos rozaron los míos al pasarme el rosario. Tenemos que hablar, murmuró. Tan bajo que solo el viento lo oyó. Después de la misa. En la ermita abandonada del cerro. Fui. Por masoquismo o esperanza.
La ermita. Ruinas de piedra cubierta de hiedra. Olía a incienso viejo y promesas rotas. Él llegó al anochecer. La luna llena pintando su silueta como un santo pagano. Mario. Dijo. Y su voz era grave. No puedo sacarte de mi cabeza. La cueva. Nos cambió. Se acercó. Y por un instante. Creí en segundas oportunidades. Sus labios rozaron los míos. Un beso fantasma. Pero entonces retrocedió. Pero es mentira. Todo. Las cartas eran falsas. Un truco de tu tío para unirnos y reclamar las tierras. Mi padre lo confirmó. ¿Me usaste? ¿Seductor? Para follar y traicionar. El mundo se derrumbó de nuevo. ¿Falsas? No. Yo no sabía. Pero él ya no escuchaba. Sacó una carta arrugada de su bolsillo. La misma que yo había visto en sus ojos esa noche en el establo. Míralo. Tu firma. Falsificada o no. Pero planeado. Lágrimas ardientes rodaron por mi rostro. La traición era doble, la de mi sangre. Y la de su incredulidad. Te amo. Gabriel. Eso es real. Prueba cavando más profundo. Él dudó. Su mano alzada para golpearme. Pero en vez de eso, me atrajo contra su pecho. Dios. ¿Por qué duele tanto? Lloramos juntos allí. En las ruinas. Dos almas en guerra con el mundo. Hicimos el amor de nuevo. Desesperado. Contra la pared musgosa. Sus embestidas un lamento por lo imposible. Si fuéramos normales. Jadeó él. Te marcaría para siempre. Yo me aferré a él. Mi omega suplicando unión. Pero el clímax fue amargo. Teñido de adiós. Al alba. La decisión llegó como un veredicto. Su padre lo había prometido a una beta de familia aliada. Un matrimonio para sellar paces falsas. Si me elijo a mí mismo. Dijo. Vistiéndose con manos temblorosas. Pierdo todo. Pero sin ti. ¿Qué gano? Yo. Con el corazón en jirones. Elegí la verdad. Ve. Sé libre. Yo me iré de Valladolid. Empezaré de nuevo. Sin secretos. Él se fue. Pero no sin un juramento, te encontraré. En Madrid. En Sevilla. Donde sea. Este amor no muere en una cueva. Y por primera vez. Creí en él. Meses después. En una pensión humilde de Madrid. Recibí una carta. No de él. Sino de su hermana. La única que sabía. Gabriel se casó ayer. Pidió que te dijera, la sangre en la cueva fue nuestra. No solo tuya. Perdóname por culparte, punto. Lloré. Pero no de rabia. De alivio. El amor. En tierras españolas. Es como el vino, duele al principio. Pero madura en dulzura. Hoy. Camino por las Ramblas. Libre de pastillas. Omega a la vista. Y en sueños. Aún huelo a madera quemada. Quizás un día.
En una plaza lejana. Nuestros caminos se crucen de nuevo. No como enemigos, sino como hombres que sangraron por amor. Porque en el fondo, Castilla nos enseña que el verdadero drama no es la traición, sino el coraje de perdonarla.